Ааԥыни аџьеи рымшныҳәа аҽны Кәтол аҽыбӷаҟазаратә сезон аартра иадҳәалаз аусмҩаԥгатә зҽалазырхәырц имҩахыҵыз ауаа рацәан. Апрограмма иарбан аҽшымпыл, аҵәеигәыдҵа, аҽырҩра, 1200, 1400, 2000 метра. Аиндаҭлара иалахәын х-командак: Кәтолаа, Џьгьардаа, Уарчаа. Еиҿкаан иара убас арлахҿыхратә программагьы, уи иалахәын Гәдоуҭатәи ансамбль «Ахьышьҭра», Очамчыра араион акультура аҟәша ахаҭарнакцәа, ашәаҳәаҩцәа Мана, Артур Лакрба. Ишдыру еиԥш, есышықәса ҳара Кәтол ақыҭа амза маи 1 азы имҩаԥаҳгоит аҽырыхәмаррақәа. Ари традицианы иҳамоуп ҳара жәытәнатә аахыс. Абра уажәы ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы, Жәанаарда ахьӡуп аԥсышәала. Абра еизон аиҳабацәа, аџьабаа дуӡӡа збахьаз аиҳабацәа, убырҭ рыбзоурала ҳҿаргьы иахьагьы ари аҵасқәа ныҟәыргоит. Ари ахәыҷқәа ргәы шьҭнахуеит, ажәлар еиднакылоит. Аԥсны аспорт азҟаза Омар Коӷониа ихьӡала аҵәеигәыдҵара мҩаԥган. Еиндаҭлон Кәтоли, Џьгьардеи, Уарчеи рҽыбӷаҟазацәа. Афинал аҟны еиқәшәеит Кәтолааи Уарчааи, аԥшәмацәа 2:0 ҳәа аиааира ргеит. Аԥхьахәтә фонд 80 нызқь мааҭ ыҟан. 50 нызқь мааҭ аиааира згаз ирырҭеит, 25 нызқь мааҭ Уарчаа, 15 нызқь мааҭ Џьгьардаа. Аҷкәынцәа ыҟоуп, ихәмаруеит, ибзиан, нас аӡә диааип, аӡә даҵахап, уи гәаара аҭахӡам, аԥсҭазаара аҟан, нас зегь зиааиӡом, уи иашоуп. Аҽырҩра ари аԥсуа иқьабз ауп, абри аԥсуара жәытәнатә аахижьҭеи абри ирымҳәо ҳабацәа, рабацәа ныҟәыргон абри аҽырҩра зныҟәыргоз, еибанарбон, ахьӡ аманы аҽыҩқәа аныҩлак, астолқәа ҟаҵаны, еидтәаланы, патуи ламысла еиқәшәаны абри заҟа рҵон. Сара раԥхьаӡа акәны бара аҽырҩраҿы схы аласырхәуеижьҭеи, аус ахәаԥшра изныкымкәа саахьан, аха аконцерт программа рыҭо раԥхьаӡа акәны сара саҭааит Кәтол ақыҭа. Сара еиҳарак срыдгылоуп Кәтолаа, избанзар сҭаца лашьа уа дыхәмаруеит, аҽгьы азыҟаиҵон. Аԥсны аспорт азҟазацәа аишьцәа Алхаси Гарики Палаванӡиаа ргәаларшәара аҳаҭыр азы имҩаԥгаз аҽшымпыл аҟны Кәтолаа 12-7 ҳәа аиааира ргеит. Афинал аҟны Џьгьардаа ирыцхәмаруан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа аишьцәа Пантик, Валентин, Иван Тапаӷәуаа рыхьӡала Аԥсны ииз ашьацқьа злоу аҽқәа 1400 метра иҩуан. Актәи аҭыԥ игеит Дамеи Сақаниа, аҩбатәи Руслан Дочиа, ахԥатәи Беслан Бжьаниа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны иҭахаз ргәаларшәаразы имҩаԥгаз 2000 метра аҽырҩраҟны аиааира игеит Дмитри Қардиа, аҩбатәи Инал Гәаланӡиа, ахԥатәи Кандид Лагинӡиа. Ҽаанбзиала шәнеиааит, шәадныҳәалаз иахьатәи аныҳәа. Аиашазын, иахьатәи аныҳәа Кәтол ақыҭа ԥшӡа, аԥсуа қыҭа имҩаԥысуа, ари аԥсуа ҟазшьа змоу, ҳаԥсуа ҵасқәа, ҳатрадициақәа ажәытәра иагәылган иаауа аныҳәақәа ируакуп. Аиаша азыҳәан, дарбанызаалакгьы иахьа абра иалахәу, избо, изаҳауа ари даараӡа гәахәарас иҳадаҳкылоит. Рыԥсы зықәҵа, рхы зықәҵа ҳаҷкәынцәа иҳарҭаз аҭынчра, аиааира, убри нагӡаны, еснагь ҳаԥсуа қыҭақәа, ҳаԥсынра, ҳаԥсуа бираҟ ахашәыршәыруа, аҭынчра ыҟаны, еснагь ҳаиқәгәырӷьо ҳаиԥыло Анцәа иҟаиҵааит. Шәадныҳәалазааит иахьатәи аныҳәа, ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. 1200 метра аҽырҩраҟны актәи аҭыԥ даԥсахеит Саид Гәырчиани, аҩбатәи Баҭал Ахсалба, ахԥатәи Алик Багатуриа. Аҽырҩра аӡбаҩ хада Џьарназ Бениа иажәақәа рыла, Кәтолтәи аҽыҩҷкәынцәа Аԥсны иреиӷьӡоу ҳәа иазгәаҭоуп. Дара 2014, 2015 шықәсқәа рзы Аԥсны иачемпионхахьан. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Шәгәырӷьо-шәыччо.